We call to start Laura Penele Latvia Riding Dundas VDM. Starti tulee plättivõistleja Laura Penele hobusel Dundas VDM. Škoda auhindadele toimunud sõidu viienda koha omanik. Zigmanta Šarka tulemus 4 karistuspunkti, aeg 67.71. Third rider to the jump off, Laura Penele, time 64.67. Kolmandana pääseb ümperhüppetele Laura Penele Lätist ajaga 64.67. We call to the jump off Laura Penele, Latvia, Riding Dundas VDM. Ümperhüppete starti tuleb Laura Penele Lätist hobusel Dundas VDM. Into the lead, Laura Penele. Time to beat 36.27. Laura Penele tõusis liidriks ajaga 36.27.